Maupay nga adlaw, mga bata. Kumusta ka mo? Adi naman ako, Teacher Juvie. Ang iyo magturot para aton laksyon na kindergarten. Yan na ang ikaupat na simana, han ikaduha quarter, han pag-aranman. Nakagkita ba kamuhadto han aton episode han ikatulong nga simana? Maupay kung sugad. Karuyag sigmon na hinunumdum pa kamo kung ano nga laksyon ang aton ginhinadayan hadto. Ano pa adto? Sakto! Nahibaroan niyo ang alpabeto han waray o ang atong tinatawag nga aniguhan. Karuyag ba niyo trumabatian ang kantahan alpabeto? Maupay! Sige, kita untangan pamati kita utro. Pwede gihap ka mo dumungan nga dahan pagkanta. Ang mga waray-waray may ada alpabeto A-N-I-G-O-T H-P-U-K-Y-S R-N-G-T-B-L M-E-W Kung naruruyag ka mabaro pagbasa alpabeto pagagni alpabeto basaha alpabeto kantaha ang waray-waray ang mga waray-waray may ada alpabeto A-N-I-G-O-T H-P-U-K-Y-S R-N-G-D-B-L M-E-W Kung naruruyag ka mabaro pagbasa alpabeto pagagni alpabeto basaha alpabeto kantaha ang waray-waray. Iyo gihapon at nahibaruan kung paunan o maipapakita ang paghigugma ngan pagrespeto hakada miyembro han pamilya. Paunan o padto? Sakto! Pag-amin kanda lolo ngan lola, tatay ngan nanay o kung hino pa man nga aton ka magurangan. Pagbulig kanda tatay ngan nanay ha mga buruhaton nga balay. Paggamit han mga matinalahuron na pamulong, sugadhan po, opo, patabia, salamat ngan iba pa. Pagsarit kanda tatay, nanay, o kung hino pa man nga miyembro han pamilya kung malakat habalay. Ngan paghatagin respeto, habisan manghod ha pamilya. Yan na nga adlaw, may ada naman kamo bag-o nga mahibabaruan. Andam na ba ka mahibaro yan na? Maupay kung sugat. Sige, lingkod dito hay ngan pamating maupay. Nandamngan pagbunyo kita, adlaw pag-aram, mga leksyon o kaliawan, at TacTV bantayan. Duro dilain nga pag-aratman, dapat TacTV. Ibarwa nga bayon han pag-aratman, aral pan mother tongue. English, Math, Science, ESP, Mape, Filipino, CLE. Diskubre hunta kaupayanhan, pag-aratman, dapat TacTV. Yan na nga panahon ng pandemya, igindi diri ang paggawas ng mga bata, sugad ang pagkatuhay eskwelahan ngan pamasyada kundi man. Salit, yan na nga adlaw, igpapasyada ko kamo ha eskwelahan ngan ha iba pa nga mga lugar, pinaagi hin pagpakita ha iyo hin mga ladawan.
Andam na ba ka mamasyada? Sige, tara na! Ini nga ladawan in usa nga komunidad. Sumiringani kita komunidad, usa ini nga lugar kundiin naukoy an imo pamilya ngan an iba pa nga mga pamilya. Hausa nga komunidad, damo an aada nga mga lugar, sugadhan eskwelahan, simbahan, ospital, merkado, ngan iba pa. Ansyahan nga lugar ha komunidad nga aton kakadtuan niya na an eskwelahan. Kay diri man kamuya na pwede kumadto ha eskwelahan para mag-aram, ipapakita ko ha iyo kung ano ang mga lugar iton aadto ha eskwelahan. Ngan an mga butang nga makikita didto. Ha eskwelahan may ada hini nga lugar. Ano man ini? An kwarto pag-arad man o an classroom ini. Kung pwede na kamo kumadto ha eskwelahan, aani kamo hasulod pag-arad man magklaklase. Aani kamo mamamati hayo magturutdo ngan aani niyo makikilala ngan makakamulay an iyo mga classmate. Kita adaw adi nga mga butang. Libro, papel, kutsilyo, lapis, takore, para o eraser, ngan glue. Hain ba nga mga butang an makikita ha kwarto pag-arad man? Makarit, an libro, papel, lapis, para o eraser, ngan an glue, an mga butang nga aton makikita hasulod han kwarto pag-arad man. Kitaan naman ini nga ladawan. Usapay ni nga lugar ha eskwelahan. Ano man ini? Tama, an opisina ini han prinsipal. Aanhi makikita an prinsipal o ang nagmamangulo han eskwelahan. Nga di naman kita hini nga lugar ha eskwelahan. Ano daw lay ni nga lugar? Makarit, klinika ini. Nganhi gindadara ang mga bata nga nasasamaran o nasasakit kung aadto ha eskwelahan. An school nurse an aanhi. Nganhi ha klinika, ang nurse may ada mga gamit pantambal, sugadhan medisina, panlimpyuhin samad, bandage ngan iba pa. Ha eskwelahan may ada gihapon sugadhin nga lugar. Aanhi makikita ang damo nga magkadurodilain nga libro. Pwede ka mo kumanhi para humuram ngan magbasa ng libro nga iyo karuyag. Ano ini nga lugar? Sakto, library ang ngaran ini nga lugar ha eskwelahan. Aani pa in usa nga lugar ha eskwelahan. Dinhi, pwede ka mo makapalit hin pagkaon para iyo snack ngan iba pa nga paminahanglan sugadhan lapis o papel kung aadto ka mo ha eskwelahan. Ano ang ngaran hini? Makarit, kantin ini. Wow! Nakapasyada kita yan ha eskwelahan bisan man la pinaagihin mga ladawan. Hinaot unta na lipay kamuhadto nga aton pamasyada. Yan naliwat gusto ko mag-ihap kita. Maaram na ba kang mag-ihap ko tuba na pulo? Maupay kung sugad. Sige, dungan naton nga ihapon adi nga mga lapis. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo,
siyam, napulo. Napulo nga mga lapis. Makarit. Asya to ang napulo nga mga lapis. Maupay kay maarang na kau mag-ihap. Yan na liwat pag mulay kita. Magpapakita ako hin mga butang nga makikita sa eskwelahan. Iyo iihapon kung pipiraan butang gamit ang iyong mga kamot. Ipapakita ang kamot nga may ihap ang sakto nga baton kanda iyo tatay, nanay o kung hinuman nga iyo kaupod yan na. Andam na? Maupay! Sige, tika manta. Pipira adi nga mga libro. Sakto! Tulo ang mga libro. Pipira man adi nga mga para o eraser. Tama! 5 ang mga para. Adi nga papel, pipiraman. Makarit, 2 ang papel. Adi nga glue o padikit, pipiraman liwat. Tama! Usala ang glue. Adi nga gunting, pipiraman. Sakto! 5 ang mga gunting. Makarit na gud ka mo mag-ihap. Pakpak kita makalima kay makarit na kamo. Aadi pa inusa nga akon gusto ipabuhat ha iyo. Kita ang kada grupo hinladawan ngan pagpadisa ang grupo nga may ada parihas nga ihap. Ano nga grupo hinladawan nan magpapradis? Sakto, an upat nga lapis nga nan upat nga notebook an magpadis. An bag nan ang tahar magpadis kay parihas uusa. An para o eraser nga 5 kapadis han libro nga 5. Ang tulo naman nga libro, kapadis han tulo nga Crayola. Sakto ba mga bata niyo pagpapradis? Makarit talaga kamo kung napadis niyo tanan hining sakto. Pakpak naman kita makalima kay makarit kamo magpapradis. Tungod kay nahibaruan na niyo ang atong leksyon nga na, kuhaa ang iyo activity sheets sa ikaupat nga semana ngan buhata ang mga buruhaton. Kung tapos na han imong mga buruhaton, ayaw ka malimot pagtipig han imong mga ginamit. Paghunaw liwat han imong mga kamot para matanggal ang kagaw nga dumukot. Din hinahuman ang atong leksyon ha kindergarten niya na nga adlaw. Hinaut unta, daw maliyo na baruan. Ako otro, Teacher Juvie. Ngan ini ang TacTV. Tacloban, parehan waray nun nga kabataan. Kutobit aton sunod nga pagkirikta. Bye-bye! Nandamngan pagbunyog kita, adlaw pag-aram. Mga leksyon o kaliyawan, at TacTV bantayan. Duro dilain nga pag-aratman, dapat TacTV. Mga bayonhan pag-aratman, aral pan mother tongue. English, Math, Science, ESP, mapipil